Bachiraiga kweresana nkigenderete kitogokonyana ari tutobwata bokongu bonto bwata mangane kipara bokongu Gusii kuna county ya Nyamira etanyora etari inter budget tutabeke ripare ndeyons wekatore isegente kito make sure na into twanyore kipara asensemo ya Nyamira asensemo ya Gusii so nigoro yaito balitore serikali bono to support serikali erororo eri nento twanyoe magenderero negente kenene na kiro muntu mu Kenya na rentito na magenderero igonto basoko ngainwa toira abantu baite roche tutiga magendera kwenda sako genda uchi we can into Rwanda this time to make sure nga twanyorire shaya ito uno mu Gusii asensemo ya magendero onyora kuira electricity asichinsemo kyonsi ya Gusii kiri kitara atwara igomba akira tutagete gotera no goro opposition gose woreseki no nyakoro muchumbe ekyo tukolenga siamo igo litukolia leo tuacha kurigeria twachoko kweresa kunanga ki serikali development ya serikali kisha buna abana baitu bakire sukuru kye gisemne kigentaka nene gisemne kikulaisha na kirakonye kesa kukendi yonse ekenyoro kyo mu Gusii mangane kisemi kutayobeke bosi na Gusii no matana bangaini tore nigoro yeto ko make sure na baitu bakinire balito iri Cries unaona ndinye semo ya power electricity nigoro yana na nje wakikisha nga kero budget estima ekurwanererwa na nje ko hakikisha nga Gusii yanyorire what it deserves na abachumbe baito ndero watebina njibuna